Dinyayê gelî xelkîna. Xûn rijandî ji bo ji bo te da me xilas kir ji vê dinyayê gelî xelkîna. Gelî milet û cîrana berê xwe bidin esmana dilê xwe ji bo Mesîh vekin hemî bawerî pê bikin bo Xwedayê mezin. Dilê xwe ji bo Mesîh vekin hemî bawerî pê bikin bo Xwedayê mezin. Cara.